Snăn găp djuê jih pul ah, msĕ si ti klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, msĕ si snăn ti Dak Lak. Snăn msĕ si ti hruê mbruê, hruê mbruê jing hruê 6 mlan 8 thŭn 2022, snăn anak Đêga ala čư̆ čhiăng drei, phung msĕ si anak Êđê drei đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn jing ti krah ƀuôn Kmrơ̆ng Prŏng B, xã Ia Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, snăn knŭk kna Yuăn klin ñu ngă jhat ƀai mai. Snăn ñu nao ksiêm, nao dlăng, nao êmuh čiăng mă msĕ si mục sư tinăn, khua sang yang tinăn, găp djuê jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, Yuăn klin tuôm ƀuăn hŏng kbŭt čar hgŭm hlăm atŭt 18, ñu kdơh kđiêng kĭ hră mơar hŏng ñu pia Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, êngiê kơ klei đăo. Amâo mâo dưi sa čô, amâodah sa boh lăn čar kăm ghă sa mta klei đăo, ya klei čiăng đăo. Amâo mâo lač hlăm anăn jing klei đăo, leh anăn mâo msĕ si mục sư, mâo msĕ si chấp sự, mâo lu phung đăo snăn kơh dưi thành lập một cái hội nhóm, amâo mâo lač msĕ snăn ôh. Jing klei đăo êngiê khuăl ya mta čiăng đăo, găp djuê jih pul. Snăn jing knŭk kna Yuăn klin jing soh hdră bhiăn hŏng kbŭt čar hgŭm. Snăn kơ jih klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kăm ghă kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng đăo kơ Krist, snăn jing ñu soh. Snăn jih klei anăn, grăp mnĭt grăp mmông, snăn anak Đêga drei arăng dôk ktuê dlăng. Hlei pô ktuê dlăng anăn jing kbŭt čar hgŭm dôk ktuê dlăng kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, găp djuê jih pul. Snăn ti hruê mbruê jing anăn klei msĕ si ti ƀuôn Kmrơ̆ng Prŏng. Bơ msĕ si ti ƀuôn Sŭt Mđưng, leh anăn ti ƀuôn Drei Sĭ ăt msĕ mơh, lu boh ƀuôn Canada. Ñu ktuê dlăng, ñu kăm ghă, ñu mơi, ñu đŭ prăk truh kơ 4 triệu. Msĕ snăn jih klei anăn snăn ñu ti anôk ñu nao. Hdră jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu nao ti kbŭt čar hgŭm jih, găp djuê jih pul. Msĕ snăn mơh. Kơ jih klei jhat ƀai anăn, msĕ si ñu mă djuê ana drei, ñu čhĭ kơ Campuchia, Yuăn lač, Êđê lač Kur. Snăn klei anăn ăt msĕ mơh, amâo mâo mdê ôh. Snăn hlei pô mă, leh hlei pô tlĕ čhĭ, hlei pô tăt êlan, hlei pô bật đèn xanh dŏ anăn, găp djuê jih pul. Snăn jing dŏ anăn ăt lĕ kơ knŭk kna Yuăn klin mơh. Snăn kơ jih klei jhat ƀai anăn, kơ jih klei čhĭ mnuih anăn, arăng tuôm ƀuh, tuôm thâo, tuôm mâo mă leh, ti Arăp Xê-út, knŭk kna Yuăn klin čhĭ mdjiê Siu Suôn, leh lu mnuih mkăn đa đa, ƀơi anăn, găp djuê jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, klei jhat ƀai anăn jing ăt ñu lĕ kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hŏng kbŭt čar hgŭm, kbŭt čar hgŭm msĕ si ñu pia ƀuăl, ƀuăn, ƀuah, krêñ, ăl, čôñ, lu snăk, amâo thâo lŏ bi mjing ôh. Snăn kơ jih klei anăn, kbŭt čar hgŭm mtrŭn ênoh knŭk kna Yuăn klin jing mrô tlâo kơ klei jhat ƀai, klei ngă ñu, msĕ si mrô sa ñu ngă jhat ƀai kơ phung đăo, mrô dua ñu čhĭ mnuih, găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu ară anei, kbŭt čar hgŭm lui ti djiêu, amâo lŏ čiăng ôh. Yua klei jhat ƀai. Snăn ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, amâo mdê ôh msĕ si ênuk Nguyễn Cao Kỳ hŏng Nguyễn Văn Thiệu lač đưm dih. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anăn jing sĭt klă djŏ, găp djuê jih pul. Amâo mâo lŏ mdê ôh, brei ƀuôn sang drei kăp dlăng. Snăn klei soh Yuăn klin anei phŭn dô dih, drei ka tuôm hluh ti êngao ôh, drei ka mâo mnuih čih hla pŏk mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc ôh. Bi ară anei mâo hmei leh. Snăn hmei dôk hưn mdah kơ grăp hruê. Phung hmei jing hưn mdah, phung hmei čih ya dŏ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai ti Việt Nam. Msĕ si ngă jhat kơ phung đăo ti krĭng ti lŏ. Mă digơ̆ leh đŭ prăk phung hmei hưn yơh. Leh anăn, ya klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, msĕ si Yuăn klin čhĭ mnuih. Mă msĕ si pă čô ti Êa Tam, čhĭ kơ Kur, ka ƀuh êlan wĭt ôh, phung hmei hưn yơh, cung cấp jih yơh, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, phung hmei hưn, dơ̆ng mơ̆ng tinei hŏng UN ti ala čar Thái Lan. Leh phung hmei hưn, hlŏng kơ UN ti msĕ si ti NGO châu Âu. Leh phung hmei hưn, truh nao kơ čar Amêrik Nhà Trắng tlâo bĭt anôk găp anei jih pula. Snăn kơ jih klei anăn si ngă Yuăn ñu lač, phung hmei jing phung mluk. Amâo hriăm hră ôh čiăng ngă msĕ si ñu pia tổng thống ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh si ngă klei blŭ Yuăn anăn. Bi tơdah phung hmei amâo thâo ôh klei Mi, amâo thâo ôh klei Prăng, lu klei mta mkăn leh đa, dưi mơh hĕ hmei čih mơĭt hră kơ kbŭt čar gŭm, kâo brei diih thâo, găp anei jih pul. Sĭt nik diih ƀuh, Y Phĭch ăt mă bruă kơ anak ƀuôn sang, yang ƀuôn ala, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei dôk jih kđap mơh. Leh Hbiăp ăt msĕ mơh, leh lu mnuih mkăn đa đa. Snăn brei diih dlăng, klei blŭ cộng sản jing klei blŭ luar. Ñu čiăng msĕ si dlưh knuih ênoh phung anak Đêga drei ƀiădah amâo dưi dlưh ôh. Drei ƀuh si ngă, msĕ si ñu pia kơ wa Ralan Ngôl, kiă êmô čiăng ngă tổng thống. Drei ƀuh si ngă. Dŏ anăn jing, ih kâo drei ksiêm, drei bi mĭn êlam, drei ƀuh yơh. Tơdah wa Ralan Ngôl, ñu amâo thâo klei Mi, ñu amâo thâo klei Prăng, ñu amâo thâo lu mta klei. Ñu amâo dưi nao mŭt ôh Nhà Trắng. Ñu amâo dưi čih hră mơĭt kơ kbŭt čar gŭm ôh. Ñu amâo thâo viết báo cáo Yuăn lač. Ñu amâo dưi nao mŭt ôh. Snăn mnuih anăn jing knhâo, thông minh, ñu thâo čih hră mơĭt, arăng ƀơ̆ng ñu, arăng gơ̆ng ñu, arăng dưm ñu tinăn. Drei ƀuh, snăn jing boh blŭ Yuăn klin Việt Nam, boh blŭ luar. Găp anei jih pul. Msĕ snăn, snăn jing dua mta klei anăn. Bi msĕ si klei mta tal tlâo. Drei ƀuh msĕ si rup A Đao si ngă, knŭk kna Yuăn klin ngă mnêč brei kbŭt čar gŭm ăl msĕ si kơ Aga. Ƀuh yơh, snăn A Đao, ơ A Hrah, blŭ ƀai kơ Aga, kâo amâo lŏ nao đăo mbĭt hŏng ih ôh, kâo đăo tự do độc lập leh. Ih ƀuh yơh, ƀiădah dŏ anăn si ngă, anăn jing mnêč Yuăn klin Việt Nam čiăng bi dlưh bi rai dua ayŏng adei anăn, leh anăn hlŏng wăt ti anăp kbŭt čar gŭm. Ƀiădah dŏ anăn kbŭt čar gŭm arăng thâo leh, găp anei jih pul. Dŏ anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh, kyua ya ngă, mrô sa si ngă, gơ̆ čiăng kơ klei hdĭp, A Đao čiăng kơ klei hdĭp, gơ̆ msĕ si tŭ kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei ngă msĕ snăn, gơ̆ ngă msĕ snăn. Bi tơdah gơ̆ lŏ bi kdơ̆ng wĭt jing gơ̆ amâo jhŏng ôh. Kyua ya ngă gơ̆ msĕ si Êđê drei lač ti ƀăng êgei êmông. Êmông ƀơ̆ng yơh, snăn jih jang phung drei thâo leh pap brei. Klei mĭn pô anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Bi tơdah msĕ snăn si ngă drei thâo drei ƀuh. Snăn gơ̆ čiăng nao bi kƀĭn prŏng msĕ si hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 ti Nhà Trắng Washington DC. Bi tơdah ñu msĕ snăn si ngă ñu čiăng lŏ nao, amâo mâo ôh, ñu čiăng nao ƀiădah pôlis Việt Nam, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kăm ghă amâo brei ñu nao ôh. Msĕ snăn jih kơ klei ñu amâo dưi nao ôh. Snăn mă gơ̆ dơ̆ng mơ̆ng Bình Dương, ñu phơi nao truh ti sân bay Tân Sơn Nhất ñu lŏ mă dơ̆ng. Snăn knhal tuč amâo dưi ôh. Amâo dưi nao ôh găp anei jih pul. Snăn dhŭ A Đao arăng dưm hŏng. Arăng pioh chứng minh kơ klei jhat knŭk kna Việt Nam, Yuăn klin Việt Nam arăng brei kbŭt čar gŭm ƀuh. Snăn kơ jih klei anăn, knŭk kna Việt Nam amâo mâo lŏ mâo êlan dêč ôh. Klei blei mnia hŏng ala čar rŏng lăn ñu khăt jih mơh. Amêrik khăt jih mơh. Klei ñu čan prăk jia ngăn prŏng ti dlông rŏng lăn ngân hàng thế giới, Amêrik khăt jih mơh. Snăn mra nao prŏng êlam kơ klei arăng srăng khăt mjưh mdei klei blei mnia hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Găp anei jih pul. Dlăng wĕ ti anôk ñu srăng lŏ nao. Kyua kơ klei ñu lač phung hmei mluk, ñu lač phung hmei amâo thâo. Jih hlăm klei anăn brei drei kăp dlăng, găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai dôk bi rai kơ djuê ana drei kơ grăp mnĭt mmông. Snăn jing djăp klei anăn ñu nao ti kbŭt čar gŭm ai. Kbŭt čar gŭm djă leh. Snăn knhal tuč si ñu srăng jing. Si kbŭt čar gŭm srăng ngă kơ knŭk kna Việt Nam, leh anăn diih kâo brei drei kăp dlăng. Amâo djŏ arăng ngă ôh, jing klei jhat ƀai ñu srăng lŏ ba wĭt kơ ñu. Bi ñu ƀuăn êngiê klei đăo ƀiădah ară anei hĭn msĕ si kâo lač mơ̆ng knuê. Ti anôk ñu dôk ngă jhat, ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng B. Drei mâo mơh. Ti ƀuôn Sŭt Mđưng, ti ƀuôn Drei Sĭ. Leh lu ƀuôn Canada, amâo mâo jhŏng kkuh mpŭ khuăl êngiê hjăn ôh, kyua ñu chế tài. Si klei ñu brei đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam, brei akâo kơ ñu, brei msĕ si kkuh kơ ñu, leh đăo dưới sự cho phép kơ ñu, dưới sự kiểm tra, ñu pia Yuăn lač gắt gao kơ ñu. Si ngă drei đăo anăn, snăn hĕ klei bhiăn đăo amâo djŏ ôh. Ñu hĕ Aê Diê amâo djŏ ôh, jing drei đăo kơ Aê Diê. Drei amâo đăo kơ anak mnuih ôh găp anei jih pul. Snăn ñu dê jing klei mĭn ñu, ñu jing Aê Diê. Drei akâo kơ ñu, drei kkuh mpŭ kơ ñu, ñu čiăng không khác gì kkuh mpŭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kkuh mpŭ kơ Bác Hồ, kkuh mpŭ kơ Lênin ôh. Drei amâo mâo čiăng ôh tơ anăn. Kyua jih jang phung drei ih kâo drei đăo Aê Diê, jing Aê Diê mrô sa. Amâo mâo pô hlei ôh. Snăn drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn Yuăn klin ñu amâo čiăng ôh. Yua ya ngă? Ñu brei đăo hŏng Tổng Liên Hội Tin Lành miền Nam Việt Nam, Tin Lành thuần túy, Tin Lành dŏ miền Bắc Việt Nam. Kŏn êngao kơ anăn ñu amâo brei ôh. Yua ya ngă ñu amâo brei, ñu lač phung drei bi kdơ̆ng hŏng ñu, bi rai hŏng ñu, ngă jhat hŏng ñu, phản động hŏng ñu. Ƀiădah drei ka tuôm ngă jhat ƀai kơ sa čô Yuăn ôh. Ka tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn ôh. Ka tuôm mă krư̆ sa čô Yuăn ôh. Ka tuôm nao mă lăn ala Yuăn ti Hà Nội rei mơh. Msĕ snăn kăn tuôm nao leh. Snăn găp anei jih pul. Ƀiădah klei anei jing Yuăn lač drei phung jhat, drei phung ƀai. Ƀiădah jing Yuăn phung ƀai. Amâo djŏ Êđê ôh. Snăn jih klei anăn găp anei jih pul. Snăn brei phung drei kăp dlăng. Klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu ba ti kbŭt čar gŭm jih leh. Snăn jih klei anăn. Sa hruê dih, msĕ si kâo lač. Arăng srăng bi klin, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu đĭ nao kơ ktrŏ leh yơh. Klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Leh kbŭt čar gŭm ñu dôk mbĭt hŏng drei leh mơh. Yua ya ngă, ñu dôk brei diih kăp dlăng boh blŭ kâo leh brei diih msĕ si ñu pia lŏ comment ti gŭ čiăng kơ kâo thâo. Snăn jing jih klei anăn. Si ngă, grăp mnĭt mmông. Ti anôk rŭng, ti anôk Yuăn klin dôk bi rai, ti anôk Yuăn klin ngă, ti anei hmei thâo yơh. Yua ya ngă hmei jing thâo mơ̆ng kơ diih dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ala čar Việt Nam. Snăn hmei thâo jing bruă anăn kbŭt čar gŭm dôk mbĭt hŏng drei. Msĕ si kâo tuôm lač. Tơdah anôk anăn drei đăo khuăl êngiê hjăn. Ya klei ñu ngă jhat ƀai brei diih bul rup. Brei diih mă rup ñu, hlei pôlis anăn, hlei anăn ñu. Ti pôlis, xã hĕ, huyện hĕ, tỉnh hĕ, ĭt kơ hmei ti anei. Leh anăn kbŭt čar gŭm tơdah sui di ñu nao kơ diih tinăn. Jing 7 hruê. Tơdah djăl di 2 hruê. Snăn kơ jih klei jhat ƀai ñu. Vô hiệu hóa jih ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn găp anei jih pul. Jih klei anăn, snăn êlâo kâo čă mdei, msĕ si mjưh mdei klei hưn mdah, čiăng kơ găp anei jih pul thâo, snăn kâo bi mni lač jăk ti lu.